tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no ces yog lub nroog Yees Xais na yom, lub nroog Yees Xais, moos Yees Xais yom. Tam sim no ces kuv coj peb mus saib lub qhov tsua Kham Tais na yom. Ntawm no yog lub qhov tsua Kham Tais, ntawm lub qhov pub tom nej pom lub qhov puag tod ces yog ib lub qhov ib yam li txheej puag thaum lawv ua tsov ua rog na, nej tib zoo ntsia. Ntawm no na ib lub yog lub puag tom no. Yus me nyuam yaus yus tsis paub tab sis mas lawv hais tias txheej puag thaum ces lawv kuj ua tsov ua rog yom. Ces ib yam li muaj neeg khiav nkag rau lub qhov tsua sab hauv ces lawv tua, ib yam li nyob sab nraud tua lawm los yog tias li cas na yom, nej sim ntsia. Lawv tej no qhov npau nkaus, qhov npau nkaus xwb, ntau tshaj plaws na yom. Tej qhov npau no ces lawv kuj sau tej daim ib yam daim paib xiav xiav tod lawv sau tias txwv tsis pub khawb ntawm lub qhov no. Pem no los ib yam nkaus li no, lawv yeej hav tag nrho. Lawv xov zoo zoo yom, lawv xov zoo lawv kuj muab tu du lug li no. Tej no ces qhov npau nkaus xwb na. Tseem tshuav ib txhia nej puas pom nyob puag rau puag pem zaj puag pem lawm. Ces qhov no yog ntawm lub qhov tsua Kham Tais na, qhov tsua Kham Tais. Ces nyob rau sab nraud yom. Leej twg ho xav ncig thiab xav tuaj ua si no los hu rau kuv tau los hais tias sau ntawv rau kuv tau na yom. Ntawm no yog sab nraud na, ntawm qhov tsua Kham Tais sab nraud. Yog no ces lawv kuj muab cog paj ua lawv ib txhia tsev nyob rau sab nraud zoo li no, zoo nkauj li no na. Ces tam sim no peb yuav los mus nkag rau sab hauv. Qhov no ces tseem yog cov es nyob sab nraud xwb na yom. Pais sab pem ko ho. Peb kuj tuaj peb leeg thiab, tuaj peb leeg tab sis mas no na yom. Qhov no sab nraud na. Sab nraud puag ta kuv tuaj pub nram nrad tuaj. Ces tam sim no kuv coj peb los mus nkag rau sab hauv na. Lawv xav pab nrhiav tsaib kev los hauv no na ha. Ntawm no na yom, nkag peb rau sab hauv. Ua lawv twb tau laib teeb tas. Ntawm no na, qhov no ces peb twb nkag los rau sab hauv kiag na. Peb kuj tuaj li tsib rau leej thiab. Hoo ntawm no lawv sau hais tias hoo paj xoo xub xwm no na yom. Ntawm no ces kuj yog yus tsis paub tab sis mas kuj yog ib yam li lawv tias txheej puag thaum lawv ua tsov ua rog ces yog lawv cov thav phu nam lawv tej chaw pw na, chaw pw chaw so na. Qhov no yog lawv kuj sau tias hoo no thav Kham Tais yom. Ntawm no yog hoob txheej puag thaum ces yog Kham Tais hoob pw no na, tab sis mas lawv kuj muab paj koj ua zoo zoo li no lawm. No na, li no. Ho hoob sab tom no ces lawv sau hais tias hoob poob kas ipid khemi no na. Ces nws kuj muaj kawg li no xwb thiab, nws kuj muaj kawg li ntawd rov qab los. Tshuav lub no mas tshuav ntau ntau tseem tshuav nqis pem rau puag hauv thiab. Hoo no lus, qhov no ces yog hoob pw thav Kham Tais yom, cov me nyuam no na. Saib yom, lus no yus tsis paub hais tias yus me nyuam yaus xwb thiab ces yus tsis paub tias txheej puag thaum xyov lawv neej zoo li cas, tab sis mas lawv kuj tuaj muab kho zoo zoo li no rau lawm. Zoo li no na. Ces qhov no nws tseem muaj ib nqis pem rau puag hauv na. Thov txim na yom, txawm tias kuv thaij tau cov me ntsis no, thov txhob xav li cas thiab vim rau qhov hais tias ntxhab ntxhab thiab ua ntaiv thiab ua cua tuaj ntxiag xwb no. Peb lub nkag. Tej no ces puag thaum ub kuj me me xwb yom, kev me me tab sis mas lawv ho muaj ib qho chaw ncig ua si ces lawv kuj kho kho, lawv kuj tho tho rau thiab lawv muab kob ua ib txoj kev ua tus ntaiv no no. Ua tsaus tshaj plaws li. Qhov no kuj yog ib tug ntaiv na. Ntawm no yom, ntawm no nws kuj yog kev tuaj yom, ib qho tuaj tshwm pem no ib qho tuaj tshwm ntawm no. Ces ntawm no qhov es kuv tsom sab tom tom ces tsuas tias kev tuaj nkag rau sab hauv no xwb, qhov yuav mus ces yog qhov no thiab na yom. Qhov tsua Kham Tais na, leej twg ho tsis tau pom ho xav pom no los tuaj ncig tau na yom, lawv tu du lug zoo nkauj heev li na. Nyob rau sab Xam Nwm Moos Yees Xais na yom. Tej no ces yus tsis paub tab sis mas raws li yus hnov lawv piav ces lawv kuj tias tej no ces txheej puag thaum nws yog es kev qhov tsua me me yom, phom vam tias txaus ib tug neeg los yog tias txaus neeg nkag xwb na. Tab sis mas lawv kuj muab tho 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 no ces kuj ua laib ib txoj kev loj loj, kuj zoo mus thiab kuj haum neeg mus thiab. Pom ib khub ua nkauj nraug sib sib hlub thaij thaij duab tom no a. Zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej no ces tau zoo nkauj no los lawv tho xwb na yom, lawv tho ntxiv no thiab ces thiaj zoo nkauj li no na. Tom koj ces tawm sab nraud. Hluas nkauj nraug, kuv mam pe nyob tom no tso tuaj nej saib. Kuj ua nkauj nraug no nej saib. Tam sim no yuav tawm sab nraud yom. Peb nkag pub tom tod tuaj ces nws kuj muaj ib txoj kev tawm sab nraud no. Zaum no ces tawm plaws rau sab nraud na, tawm plaws rau sab no nraud los. Yom, tawm plaws rau sab nraud no zoo li no na. Nej puas pom na yom? Qhov no nws yog nyob sab nraud na, nyob rau sab nraud no. Lawv kuj tua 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 tsheej daim lag zeb no, daim no na, daim lag zeb daim pob tsua no, nws npuab rau sab no yom, tab sis yus tsis paub tias ua cas lawv hais mas txheej thaum mas yog sib tua es tawg no yom, qhov no na. Nws npuab rau sab tim no. Nws npuab rau sab tim no tab tua ib yam li lawv tso npoos li puas tas kuv thaij sab nraud nej saib yom, ces nws kuj raug tawg tej daim loj mus no na. Ces nws kuj tag li no yom. Ntawm no nws yog nyob rau sab nraud na. Ces li ntawd na yom, kuv coj nej los saib li no. Ntawm no ces yog lub qhov tsua Pab Thas Kham Tais na. Ces leej twg ho xav ncig ua si no los hu rau kuv tau na yom. Ces leej twg ho pom no los pab kom like kom share rau kuv thiab es ua tsaug ntau ntau.